He's lost and down. All he cares about is to find a way of fitting in. Don't ever forget to love. Keep loving who you are. Don't ever forget you. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oke, kali ini aku akan membuat button ya, tombol button. Dimana tombol button itu bisa mengeluarkan suara ketika kita klik gitu ya. Jadi ketika tombol buttonnya diklik ya, itu mengeluarkan suara klik. Atau mungkin ting, atau mungkin bisa rekaman dari suara kita ya. Namun di sini saya akan membuat efek suara klik mouse. Oke, langsung saja kita ke Adobe Animate. Kita seperti biasa, saya membuatnya memakai standar video dengan ukuran ini ya. Kemudian frame rate 30.00, action script 3.0, void. Oke. Close dulu ini. Saya ubah full screen pada stage-nya ya. Oke. Ya. Sebelumnya saya akan memasukkan beberapa file dulu agar menarik ya. Kita import dulu file yang akan kita buat atau kita masukkan ya ke dalam stage. Oke. Di sini kemudian saya akan memasukkan beberapa tombol. Oke. Di sini saya ingin memasukkan ini kali ya. Baik, saya pilih tombol ini. Open. Masuk ya. Ini nanti beberapa tombol saya buat dengan menggunakan shape ini toolnya. Baik, untuk layer pertama kita buat saja background yang pertama misalnya. Oke, pakai ini ya. Nyambung nggak ya? Nggak nyambung nggak apa-apa ya. Oke, yang penting cara-caranya. Atau yang penting intinya kita paham. Oke. Misalnya di sini kita memakai dengan tombol start ya. Ini saya namain background ya. Background. Oke, kemudian tambah layer lagi untuk tombol.
Misalnya saya namain tombol start. Oke, saya buat. Coba kita lihat propertiesnya. Warna ini ya. Kita buat warna ini misalnya dengan stroke ini ya, garisnya itu ya. Oke, kita pindah ke sini. Kita perbesar ya, berkelihatan misalnya. Kemudian kita kasih di sini tulisan warnanya putih misalnya, start. Caps lock start. Start artinya apa? Mulai ya. Oke, udah pas. Oke. Kemudian tombol ini atau ini gambar ini ya, bonderan sama start ini kita bikin biar menjadi tombol. Kita blok dua-duanya. Kemudian klik kanan, convert to symbol. Ya. Karena kita akan membuat suara ya untuk tombol ini, maka kita kasih movie clip dulu pertamanya ya. Misalnya MV start. Kita kasih nama MV start, artinya movie start misalnya. Ini movie clip. Ya. Kemudian kita kembali ke convert to symbol lagi agar menjadi tombol ya. Misalnya BTN deh ya. BTN start. Ya, kalau tadi movie start, ini BTN start karena mau dijadikan button. Oke, sudah button. Kemudian diklik di tengah. Oke. Nah. Kemudian seperti biasa agar ketika diklik itu ada efeknya. Ya. Oke, kita klik 2 kali di sini. Klik. Untuk over dibiarkan saja, untuk down kita kasih keyframe. Ketika di down kita perkecil misalnya. Kemudian ketika di hit lebih besar. Oke, coba kita lihat. Oke. Ya. Ini untuk scene pertama. Ya. Misalnya kita mau insert, kita ada beberapa scene gitu ya. Oke, ada beberapa scene, kita insert scene untuk scene 2 misalnya. Kemudian scene 2 kita menggunakan background yang berbeda misalnya. Ya, memakai background ini misal. Kita perbesar lagi, sesuaikan ya. Kayaknya kebesaran deh. Kita perkecil. Oke. Kemudian kita sesuaikan dengan stage yang ada. Sudah.
ya. Baik. Di scan 2 ini saya tulis misalnya ini scene 2. Scan atau scene lah ya. Ini scene 2. Oke. Nah, sudah. Kemudian di sini karena mau ada tombol back ya, biar bisa kembali ke scene 1, kemudian ada tombol next biar bisa ke scene berikutnya misalnya ya. Ini kita kasih button di sini sudah saya siapkan left dan right. Oke, kita pertama masukkan left dulu. Oh ya, sebelumnya kita buat layer dulu. Ini untuk left misalnya. Left. Kecil aja lah ya, left. Kita masukkan left. Ya, oke. Oke. Kemudian kita masukkan lagi right. Ya. Kita tambah untuk layer 3 right. Right. Kita masukkan yang right. Nah, kalian bisa misalnya kalau ukurannya kurang pas bisa lihat di properties ya, biar misalnya sama gitu ya. Silahkan bisa diubah-ubah sendiri, diatur sendiri. Oke. Sudah ada left dan right. Dan jangan lupa kalau misalnya kita mau kasih suara, kita ubah kemana? Ke convert to symbol. Kita kasih MV left, movie clip, kemudian OK. Ya. Kemudian kita kasih simbol lagi untuk menjadi button BTN left. Ya. Kemudian kita kasih efeknya, insert keyframe, ubah ukurannya. Kemudian ketika hit, insert keyframe, jadi lebih besar misalnya. Oke. Begitu juga di right, kita convert to movie dulu, MV right. Movie clip. Oke. Kemudian kita convert to symbol lagi. Kemudian button BTN right. Oke. Selanjutnya karena ini sudah ada scene 2 ya. Biar ada ini ya, ketika diklik ada scene 3 gitu ya. Kita buat lagi scene 3 misalnya. Scene 3. Untuk scene 3 kita samakan saja backgroundnya. Misalnya ya, scene 3. Kegedean. Kegedean. Pas. Saya tulis di sini ini misalnya, hai, aku scene 3. Hello. Oke.
ya. Nah, sudah jadi. Oke, sudah ada scene 1, ada scene 2, kemudian ada scene 3. Nah, sekarang scene 1 ini kan ketika di Ctrl Enter, ya. Ketika dia di compile, ya, atau diberi action masih seperti ini, ya. Karena kita belum atur, ya. Jadi masih berantakan, masih sekarang kita atur agar beraturan. Nah, tadi kita sudah membuat simbol atau membuat button, ya, pada start, ya, agar ini itu bisa connect scene, ya. Maka kita kasih button ini itu sebuah action. Gimana action? Memasukkan action itu bisa melalui window, ya. Kemudian action, atau kita bisa klik F9. Oh iya, sebelumnya saya ingin memasukkan suara terlebih dahulu misalnya. Ya, biar ketika diklik itu ada suaranya, ya. Import to library, kita masukkan musik, ya. Nah, di sini ada suara klik gitu, ya. Open. Oke, sudah masuk, ya. Nah, kemudian ini kita klik, kemudian kita masukkan ke sini. Oke, ya. Nah, di sini sudah masuk, ya. Nah, sudah masuk. Suaranya sudah masuk. Baik, sekarang biar tombol ini, karena dia sudah ada movie clipnya, ya, jadi sudah masuk. Nah, sekarang biar tombol ini ketika diklik itu mau pindah ke scene 2. Kita klik, kemudian kita F9 atau tadi action, ya, melalui window kemudian action. Nah, ini action, ya. Kita kasih kode snippet, kemudian action script. Nah, pilih timeline navigation, kemudian go to next scene and play. Klik 2 kali di sini. Oke. Ya. Kemudian di atas ini kita kasih action atau codingan, kita klik stop. Oh, masih in caps lock. Kita kasih stop, buka kurung, kemudian titik koma. Oke, ya. Coba. Nah, kemudian agar ketika dipindah itu ke scene 2 itu enggak bertabrakan dengan scene 3, kita kasih juga di sini, kita kasih kode juga, misalnya kita lewat window action, kemudian tulis stop, ya. Pokoknya setiap scene ada stopnya, gitu, ya. Nah, biar nggak tabrakan satu sama lain, ya. Kemudian scene 3 juga kita kasih action stop. Stop. Oke, sekarang coba kita eksekusi atau kita compile, kita ekspor, ya, dengan menggunakan Ctrl Enter atau bisa melalui sini. Ya, coba kita klik. Nah, sudah, ya. Nah, ini belum berfungsi karena kita belum oh, ini tadi saya belum kasih ini, ya. Ya, belum kasih efek.
Oke, kita kasih efek dulu ke sini. Oke, kita klik dua. Oke, di down kita insert keyframe. Kemudian ketika di kecil, kemudian di hit, kita insert keyframe lagi. Bisa. Oke, sudah ya. Oke. Scene 1 sudah, kemudian di scene 2 ya. Agar ketika tombol ini itu ketika diklik itu kembali ke scene pertama atau scene sebelumnya ya. Seperti biasa F9 atau lewat window, kemudian action. Kemudian kita kasih kode snippet sini, pilih action script, kemudian pilih timeline navigation, go to previous scene ya, karena kita mau ke previous scene. Oke. Sebelumnya gitu ya. Jangan lupa di sini kita kasih stop. Oke. Ya. Kemudian sama juga di sini ya. Kita kasih window action. Kemudian kasih go to next ya. Next and play. Oke. Ya, sudah masuk. Oke, coba kita ini ya. Kita play. Oke, sudah. Nah, sudah ya. Oke. Kemudian kemudian di scene 2 ya, di scene 2 ini kita belum kasih suaranya. Oke. Kemudian kita kasih action ya. Suara klik mouse ini kita taruh di sini. Oke. Kemudian di sini juga ya, ini. Kemudian kita kasih ini. Oke. Sekarang kita kontrol enter. Nah, sudah ya. Oke, sudah selesai. Semangat untuk belajar, berlatih ya. Semoga sukses dan mohon maaf kalau mungkin banyak kekurangan ya. Banyak kekurangan dalam video ini, mohon maaf. Semoga bermanfaat. Jangan lupa subscribe, like, and share. Dan jangan lupa saling doakan. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.